Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ayo, lamsok, ayo, lamsok. Ayo, lamsok, ayo, lamsok. Ayo, lamsok, ayo, lamsok. Ayo, lamsok, ayo, lamsok. Motong, motong, pheng hungai ti. Ayo, lamsok, ayo, lamsok. Chungchu kontol ni motong pheng hunga motong. Pendel pheng hunga. Lamsogo, lamsogo. Welcome mai thuye, ai sarang. Lamsogo, lamsogo. Pangai khum, nungok ngai khum. Lamsogo, lamsogo. Nungok ngai motong hunga, motong. Miss Naomi motong hunga rangtak ni. Omsa ling. Miss Naomi motong. Thangnai achukthaio rwlaini borom Purna Chandra Jamatia. Thangnai Miss Lalnungsong Molsom. Ataran sek niliro. Bwskango chini number lainai, chini chairman Kirti Singh Jamatia no. Jotono pal khe yapha khorop lainai. Hambai sir songno. Phaimanjak phainai chini joto leaders rokno ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Teibo oro kamini wngwi, Lokhonpara ni wngwi lamsoknai joto ani takhuk tei bukhuk songno ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tini o lamsokma pandani kok kwcharmungo ang kok kisano sawano. Puila o nirok ano vote rwui kwplai khlaimani bagwi jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Teibo tini chini bubagra ni netrite chwng tini daityo mamani, poja mamani bagwi nirokno chini daityo tongma bo, bahairokno bo kisa kok kwcharnani muchungo. Tani khe chwng agi lai thangjak rokno bo kisa muito ma khlai thai, chini itihas chwng je bar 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 bol khai phaimani, bahaino bo chwng o bol no bo kisa swrwnglaini nango. Kwbangma borok oro tongnai joto supporters tei chini workers rok jotono kisa dukho wngjak bai khena Bijoy Utsav machaya hwnwi. Dukho wngjaknai de tong kisa Bijoy Utsav machaya hwnwi. Bijoy misil machaya hwnwi kwbangma phone rok khaibai laha. Lokhonpara ni wngwi bo khaibai laha. Chwng Bijoy Utsav ma khaya de, Bijoy misil ma khaya de hin joto khaibai laha. Bubagrani koimung. Boni chwng jehetu bubagrano nahorwi si chini dophano bubagra simi si yok sarok manai, phiyok manai, omo poito chini tongo. Bono nahorwi si chwng bono rwkphre laimani ba bubagrani kokno bo chwng mana lainai. Bubagra sao nwng vote kwplai wnglaimani. Nwng aswk khatong tongkha hinkhe, nini nok gana gini o chukya tongnai, bikhra tongnai, nini kachwlwi pha pairodi, doctor thangmani rang kwrwi hinkhe rang phano chubadi, nogo mairung kwrwi hinkhe mairung phano paiwi rodi. Aphuru se nwng hamjakmani, nini khatungmani soi soi kwlaio. Tini Bijoy Utsav, Bijoy Misil palainai hwnwi, misil khailaiwi BJP chela hok, chela hok tonglaimani hinkhe bo agini culture si, chwngno naislemung bari rwmani se kwlaio. Tini BJP khainai rokno nwng nini takhuk sini nok gandani si. Bono si nwng mane BJP chela hok, chela hok hin hwnkha hinkhe tini bo chini loge phainai de, jibone tei phaiya. Nono joloi se painai ulta. Bubagra hani bang sao Greater Tipraland nawani bagwi. Chwng tabok vote paimani yagulo chwng koisa BJP. Chwng borokno bo nahorni nangnai chini Greater Tipraland nawani bagwi. Joto chini Tiprasa no yoksa rwnani hinkhe chwng Greater Tipraland nango. Hani bangsi Bubagra Bijoy Utsav ta khaidi hwnwi sao. Tini chwng khailailiya jotono kami rogo khanglaiwi kisa masa jotono chalai khna haphano mane slogan rok rogwi BJP chema ha rok hin koisa hwnlaiya na asa khaio bwskango bo khaiya. Tani khe lai thangnai kwbangma vote, 5 bosoro char bar vote wngo. ADC village committee, nini ADC general election, Bidhan Sabha, Lok Sabha. 5 bosoro char bar vote wngo. Aro je kwplai dol, kecheng dol no loijaro. Je kwplai dol, kecheng dol no loijaro. Je chini bising chini takhuk bai takhuk hamjak laimani kwrwi wng thango. Hinkhe tini Bubagra o tongmung no swlaiwi rokha. Tini chwng vote paimani yagulo koisa no haya hwnlailiya. BJP chela ha hwnlailiya, CPM chela ha hwnlailiya. Chwng kwplai vote simi se paikho. Chini Greater Tipraland ma pho se chwng soi soi kwplai wngnai. Bubagra hani bang bar bar sao Greater Tipraland ma pho se chwng Bijoy Utsav chanai pho. Chwng boni bangwi se tabok choba tei bo kwrak khlaiwi ma khlainai. Hani bagwi gana gindini je BJP, CPM, Congress, INPT, IPFT je phang thwng joto thansa mangnai hai se, party se kwrwi se mangnai. Sudu Bubagra simi se mangnai. Aske se chwng Greater Tipraland manai, boni pore nwng je pha party khaino, CPM ni khainai, BJP ni khainai, INPT ni khainai, IPFT ni khainai, je party khaino, aphuruni o nwng Bharat borsho o anchalik dol 400 ni upor party tongo, national party prai noita tongo. Nwng o noita national party bo khaimao, anchalik party bo khaimao. Greater Tipraland mamani yagulo. Tini chwng thansa wngwi Greater Tipraland ni choba no tei bo kwrak khaini nangnai. Tini o jaga o ang tei bo koinani muchungo, tak bwskango chwng ADC village ni leaders rok chonglainai. Nirok jotono sai mano, tini agini culture haya hwnmani ya, loi wngmani no ma samani si. Kwnwi kwtha tin char jon mili laila hwnkhe chok nung laio, mangso pai cha laio. Chini leader rok hai manya de kamini leader rok. Ale in chini yang role hai khe nugwi nirok ni oro bahai wng sa maya. Member chairman hi tongnai rok ni nogo buthu khi thang laio, chok nung laio, mangso cha laio, borok ni development ni samung wng kwrwi. Rega rang dai rwnai, hai hwnwi hwnai. Hingke rega rang dai rwjaknai nwng bo mangso paitela ha 1 kg, hingke 10 din ni rega rang dai rwjaknai. Omo hai ble je cholai phaimani, omo totally change ma khainai. Omo hai culture chini amchai, chini dopha, chini Tiprasa no sisi swklwi. Nwng chuak nungnai nungdi, thik ase, somoio nwng nini time obsor jorao nwng nungdi. Samung tangnani jorao omono chwng ma mwthaknai. Nungya tongkhe chao. Samung tangbai tei nwng thik ase, obas tong mane joto borok use khaio, Tiprasa mane use khaio khaidi. Kintu samung duawi chwng party ni leaders hwnwi hai si rang le phai tongra ma ba, aphuru ba rega tangya khe si ma ma ba, ong bai kintu ulo kwrwi sing pai, ulo ulo khe si bikra ma sing pai, ang bai baksa bikra khe si pai pai. Chwng kwbangma bo hai member bo nukha, chairman bo nukha. Chairman swlai jak ha, bini lebar wng tong ha. Member swlaijakha, buini level wng paikha. Agini kwrwi ba kwrwi wng sinai ble. Omo hai system no chwng ma swlainai. Omo nirokni yaphao, chini yaphao. Chwng elakani borok rok bahai khe chini elaka no income generate khaimano. Bono chwng ma uansulainai. Jani ja region, jani ja income generate khaijaknai, ai khaijaknai lama jani ja alka. Kwbangma chini hathai kotor ni sai jwngjal kwbang kuk, somosa kwbang kuk. O somosa no chwng elakani uansukni kwrwng sikhito mohol, bo hai borok bai uansuk laiwi, kok chap laiwi, prosasonik babe chwng bahai khe bono somadhan khaima, boni bagwi chwng samung ma tanglainai. Tini tamo sene o age rok khwnamani hai kerang kotorma. Burasa laidang raidang mamani hai, hai khe khai khe thung no kahama kahama khai rwmaya, hai rubber bagan simi khai rwmaya sorkar. Chwng twlwk twlwk je phan tongmani no 100% bahai khe o rang no use khai mano jonogonni thani o. Omo hai khe chwng sak tharnai, omo nirokni cooperation nang. Tini oroni tamo sene corruption, tabok je corruption cholai tongo, o corruption no kasomaya hinkhe chwng jeswk phano tei develop wngmaya. Sani thang kha hinkhe o taising o, o jaga o Sodagar Koloi chini MDC samani hai. Chwng je corruption khainai, bo maximum sikhito mohol ni borok no khaio. Nini tani hinkhe osikhito mane rwngya, borok government ni samung no tangmani bo sujuk maya. Hinkhe o sikhito mohol chini dophani nok gandani bikhra no bo uansugwi chubanai hwnwi, bono tisanai hwnwi uansuk khe si tisajaknai. Tini ang gwnangma wng paikha, ani nok gandani bikhra ma no sasi bo siniliya. Omo hai khe chini society o chwng bahai khe develop wngnai ba. Omo uansukmung ma swlainai. Omo bo chini bubagrani message si. Tabok corona wngphio nai, jotono wngwi tongo, tabok daily daily mobile o joto nuk tongmani, bwswk update wng tong, bwswk bang tong. Lockdown khaijak phio nai, thangnai o lockdown khaijakmani hai. Kwbangma Tiprasa lockdown no somoi chang kha, nirok joto nukha. Chini bubagra boni nijeni rang bai chubakha. 80 lakh ni upor bo boni personal rang swbaiwi chubakha, phatar haste o kwbangma kwchajak rokno tobokha, mairung baklaikha, nini tamo swnai chajaknai nungjaknai ni bebosta khlaikha. Tini omo hai jug phainai bwskango lockdown wngkhe tini chwng daily daily tang tongwi daily daily masai tongdrok nw. Khwna ma tangya wngkhe chwng mane masai yangnai obab wngnai. O jorao bubagra chubakha tei buino bo chubawani bagwi appeal khaikha, koikha. Kwbangma Tiprasa aphuruni bo kok silsao. Bubagra bo rang kwbangma ba chubama haiya do, hai hwnwi sao. Chwngle bahai khe chubamanai, chwngle bikhra ba, hai hwnwi hwn. Chwng joto hai hwn. Normally chini bokhrogo bono bubagra gwnangma kuti malikni bagwi se chubamao hwnwi. Actually haiya. Kuti malik kwbangma tongo chini Tiprasa o bo. Bwkha si kuti malik wngmani nango, hai hwnwi bubagra chwngno sao. Chwngno tani saba, norok bo chubamao hi chwngno hwngo. आप भी हेल्प कर सकता है hi hwngo. Bubagra मेरा पास तो पैसा ही नहीं है। 100 रुपया तो होगा ना hi chwngno. 100 रुपया तो है, तो 1 रुपया मदद करो ना hi hwngo. 100 taka nini oro tongkhe nwng khoksa pha chubadi, hai hwnwi hwngo. 50 taka hinkhe 50 puisa pha chubadi. Bubagrani message omo hai se, aswk boni bwkha kaham. Mane bo rang puisa o kuti malik haiya. Boni bwkha o si boni kuti malik. Tini o jora o bubagra no chubamani nugwi kwbangma lukurok kisa follow khaiwi chubalaikha. Hai wngwi se chwng o jora o jwngjal jora o borjago. Thwiya doro hwnmani hai khe yogo. Tamo next time o bo chwng manlainai. Nini 100 taka tongkhe 1 taka chwng o chukya borokno ma chubanai. Bo se bubagrani imang tei thansani lama. Chwng aphuru si soi soi chini Tiprasa no chwng hajakmani kwlainai. Hinkhe omo hai khe thansa khe thanglaila hinkhe chwng bubagrani je imang Greater Tipraland bo bo manai, chwng bo yoksamani manai. Ang tei kok kwbang saya, jotono haini hai ang paiphlaiya hamjakma tei khulumma rophiwi lamsokmani bagwi, borok kwbangma khlaiwi lamsoklai satung kutungma jorao tonglaimani bagwi jotono haini hai hambai tei khulumbaikha. Belai khe chini sano hambai nangkukmani kokno sawi.